Сен арық болсаң, саған тол деп айтады. Себебі жігіттер сүйке қарай жүгірмейді дейді. Сен толық болсаң, саған аз деп айтады. Себебі қызға толық болған жараспайды дейді. Егер сен момын көп сөйлемейтін қыз болсаң, сен мен жүру қызықсыз деп айтады. Ал егер сен айқайлап, күліп, көңілді жүрсең, қызға жараспайды, тыныш жүр деп айтады. Егер шалбар кисең, сен қыз емессің ба, юбка ки деп айтады. Ал юбка кисең, бұндай юбка киме деп айтады. Боянбай жүрсең, өзіңе қарамайсың ба деп айтады. Ал егер боянсаң, 5 тонна бояуың артында жаман түр жатқан шығар деп айтады. Мүмкін кемшілік менде емес, сенде шығар.